Kerja ngapain bukan pada kontrolin rumah? Udah saya periksain semua. Periksain rumah masyarakat udah, sama sekali udah. Kerjaan lu kayak apa tahu sih kerjaan lu? Gua kata, bener-bener ah. RT, nih, tuh. Itu aja tuh. Jangan ada Tempel gua pakai lu umpetin, pakai bawa pulang. Kira-kira mertua gua kalau gua kampak mati gak tuh, Nur? Gua rasa kagak. Kenapa? Kenapa? Sekarang ya, ini kalau sampai nggak berhasil stempel Pak RT, bahaya semua nih. Bahaya? Semua bahaya. Bahayanya kemana? Sesuai ancaman Pak RT, tahu sendiri kan Pak RT biar budek orangnya adatnya. Ya mendingan kalau mau gua sih nggak begitu marah. Paling lu komandan yang disalahin. Emang gua yang jairang? Enggak, sekarang kita teyan. Teyan apa rebab? Teyan. Beli pohon nangka yang gede, kita bikin stempel. Ya enggak? Kudu berapa hari bikinnya? Ya paling ke bangsa sebulan. Apaan perlunya sekarang? Ya nggak tahu ya, belum ada stempelnya itu. Punya mau gua lu nih mau makan, pakai otak sedikit, bawa tuh stempel, taruh di meja, aja itu jadi hilang. Stempel dibawa-bawa ke tempat ke warung, nggak aja lu. Lu bisa marah doang sih. Nah gantian marah, ada gua sekarang dimarah-marahin dah gua dah. Habis lu, jadang. Udah apa? Ini kan orang tua. Apa selalu saya terima apanya? Masa jadi jangan apa diomelin sama sekali. Sekarang mah jangan pakai alasan nangis. Gua nggak mau tahu. Hari ini, jam ini, cari, terserah. Lu sekarang lu ke rumah Pak RT, lu periksa di sono. Kalau enggak rumah Pak Lurah, lu periksa. Barangkali ada. Sekarang ini. Besok. Iya, besok kita tidur. Sekarang. Mana? Punya ongkos nggak lo? Dari mana gua? Kerja berbulan-bulan timbang duit 1.000 aja nggak punya. Lu ada? Kagak. Ya. Gimana urusan lu si Malik? Jangan lihat bang. Dia tua juga bang. Mata udah masuk sandut. Tuh kan main kerjanya kalau begini kita. Kita nggak ikutin anak buah kita. Kita ikutin Pak RT mesennya begitu. Ya kita udah bersusah payah, usaha nggak dapet, mau nggak mau kan? Buset, anak buah. Ya ilah, puntung rokok pedes amat ya. Duh, stempel kagak ada, kaki angus. Kita mau nggak mau sekarang kan ke kelurahan, ngomong terang-terangan, pasrah Pak RT, mau diapain ke saya? Stempel saya udah usaha sono kemari, nggak ada hasilnya. Bukan iya. Dan gue nyari lo. Saya udah habis harapan Pak RT. Ketemu saya cari habis kemana nyarinya. Nggak tahu lo. Wah lu. Saya udah usaha sono kemari sekampung, mata saya cegong tuh ngantuk. Siang malam habisnya bang. Di mana? Pak RT kali lupa naruhnya kali di mana kali? Nyari lo. Udah semalaman. Lebar tetangga, saya masukin. Dihukum. Sampai yang dihukum yang nyalain dia. Begini, pada kerja apa lo? Naruhnya tadi kurang teliti. Kalau ada tontonan lo pada datang, nemuin tukang koprok. Gak rokok, gak lupa. Yang hilangin dia aja. Lu harus bertanggung jawab nih, jangan kira lu. Itu kan. Mau mandi. Liatin kagak ketemu lo sampai besok. Hatu gua kejar nih, gua nggak ada langsung gini berhenti semua. Langsak lo kalau gua berhentiin lo. diomelin. Lu kan kalau nggak gua kampung lu nggak aman. Ada nih meja Buddha kan adatnya tinggi. Stempel hilang, apa baju? Apa hubungannya stempel sama baju? Kalau stempel hilang beli aja di pasar banyak. Kalau stempel hilang ansip yang dihukum. Naruhnya nggak teliti. Ada? Lapor, Pak RT. Nih, gantian diomelin nih. Ayo, gantian. Hah? Diomelin apa? Kerja apa lo? Kerja apaan? Bukan pada kontrolin rumah. Udah saya periksain semua. Periksain rumah masyarakat udah, sama sekali udah. Kerjaan lu kayak apa tahu sih kerjaan lo? Gua kata, bener-bener apa. RT, nih, tuh. Itu aja tuh. Jangan ada Stempel gua pakai lu umpetin, pakai bawa pulang. Pak RT, salah. Ini saya datang ke rumah Pak RT. Kata bini Pak RT, nih ditinggal nggak bawa stempel. Oh, dia yang ngambil. Bawa kemari, gua gebukin. Gua gebukin malahnya. Bininya. Biarin bini matiin. Makanya kalau orang datang, siapa juga datang kemari, lu harus perhatiin. Enggak, sekarang ini buktinya. Bagus aja lu kerja, lu berada rumahnya. Bukan di rumah orang lain. Ini adanya di rumah Pak RT. Ini stempel adanya di atas lemari rumah Pak RT. Emang rada bengal dia mah. Emang rada bengal. Bener nggak ngebengal, kurang aja. Ikat gede kayak itu. Ini Pak RT. Yang naruh bini Pak RT di atas lemari. Pak RT lupa bawa. Dulu gue udah pernah terjadi begini. Dulu ke motor dia juga yang ngambil. Kalau gitu RT bininya maling. Lu juga kalau kita geding. Yang ini ada tatonya kan? Ya, mati gue udah denger. Ini yang ngambil, yang ini palanya lebar di sini nih, palanya yang ngambil. Ini dari di mana adanya? Di rumah Pak RT, bini Pak RT. Di rumah gua. Nih. Gua ada di rumah gua. Ya nggak tahu itu urusan Pak RT sama bininya. Bini Pak RT yang nyolong, ya nggak? Sekarang berangkat, bininya bawa kemari, gua genting di sini. Lah, bagi gua bawa sampel nggak dibagi? Nggak rasanya bawa. Itu ketinggalan di rumah. Rumah. Ini jadi rumah gua. Ah, rumah Pak RT. Gua nggak bawa ya pagi kali mah. Lah kan? Kagak. Gua kagak mau kali beli. Makanya udah nyebutin jangan ada digedein. Nih buktinya. Barangan sedang nih, sekarang gila dia. Nih, barangkali gua salah, gua hilap gitu, gua lupa. Iya, gua mohon maaf. Gua berkali-kali. Jangan dipisahin, gua makan. Gua udah selebar abdi gede itu. Salah gede bisa dikecilin, salah kecil bisa dibebasin. Nggak bisa. Gua mah kalau bulan-bulan senang ngerti. Ini kalau kena pala gua nggak nyebut mak lagi nih gua. Maafin gua ya, Ali. Enggak. Iya, sudah memaafin Pak RT. Lu kan orang Islam. Nah. Iya. Kalau orang Islam tuh orang minta maaf nggak dimaafin umpamanya nih. Lu yang dosa. Dosa. Dan nggak apa-apa. Dosa. Nggak apa-apa. Dosa. Sama lu udah ya. Oh, beres. Berarti dosa gua habis. Memang kalau orang minta maaf nggak dimaafin dosanya kemana? Ya, dosa. Tanggung jawab sendiri. Seumur hidup. Ah, gua maafin aja. Apa nih? Apa aja Pak RT? Bisa. Ya.